Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Tunahan. Bugün sizlerle bilgisayarınız çalışıyor ama ekran gidiyor, yani havalandırmanız çalışıyor. Bu benim laptop bilgisayarım olduğu için fark edersiniz, su sesi duyabilirsiniz. Bakın, havalandırma sesi. Arkadaşlar, bu bölümde sizlerle bu havalandırma sesi, bir de bu, yani bilgisayarı kapat tuşuna basıyorsunuz, ekran gidiyor ama bu fan çalışıyor, bilgisayarın düğmeleri çalışıyor, lambaları çalışıyor. Bunun sorununu yani sizlerle çözüyorum. Bu Windows 10 kullanıyorum. Ben Windows 7'de her tarafta var arkadaşlar. Benim yaptığımı yapabilirsiniz. Arama tuşuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya güç yazıyorsunuz. Güç planını seçine tıklıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor önünüze. Güç düğmelerini yapacaklarınızı seçin diyorsunuz. Sonra buradan hızlı başlatmayı aç, önerilen diyor. Arkadaşlar bunda okey, hızlı böyle ok işareti olacak. Bu oku kaldırıyorsunuz. Bir de bu güç düğmesine bastığımda bilgisayarı kapat. Uyku düğmesine bastığımda uykuya al. Kapağı kapattığımda da direkt kapata alıyorsunuz. Ben öyle yaptım. Sonra değişiklikleri kaydede tıklıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Sonra bilgisayarınızı kapatıyorsunuz ve oluyor. Yani arkadaşlar çok zor bir şey değil bilgisayarcıya götürmenize. Bilgisayarcı sizden para alır muhtemelen. Yani siz bilmediğiniz için muhtemelen sizden para alacaktır. Ama hiç boşuna uğraşmayın. Yani benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.